Ари амш аҵак ду амоуп ҳқьырсиан ԥсҭазаара аҟны. Избанзар, иҳацәцаз ҳанацәа, ҳабацәа, ҳашьцәа, аибашьраан иҭахаз, хашҭра рықәым, хымԥада хашҭра рықәым. Убри азыҳәан ҳара Анцәа ҳиҳәоит есымша, есымша Анцәа ҳиҳәоит. Ари амш аҽны қьырсиан ҵасла ауахәамахь инеироуп зегьы. Ауахәама аҟны ацәашьқәа кыдырҵоит, иматанеиуеит, Анцәа иҳәоит, ҳауацәа, ҳҭынхацәа ииасыз, егьи адунеи зыԥсахыз рыгәнаҳарақәа рхы ихырц азыҳәан есымша Анцәа ҳиҳәоит. Ауахәамахь инеитәуп, аха хара инхо, ашьха шьапаҟны инхо ауахәамақәа ахьыҟам, аҩны рхала Анцәа иҳәар ауеит. Анышәынҭрахь ацарагьы уи атрадициа бзиоуп, традициа бзиоуп. Аха абри амшаԥ аҽныҵәҟьагьы иныҟәаӡом аныхахь, избанзар Анцәа ибзахара иҵегьы еиҳаны ҵакы амоуп, ҳаԥсцәа рматанеира адагьы. Убри азыҳәан адунеи зыԥсахыз ирызку амш аҩаша аҽноуп. Аҩаша аҽны, аха ашәахьа аҽны, ахәылбыҽха Анцәа иныҳәарақәа ҟалоит. Да, ҵак дуӡӡа амоуп убри амш, даара ҵак дуӡӡа амоуп. Аха ҳара ииасыз ҳҭынхацәа есымша рыԥсқәа ҳзыԥшуп. Уи уаҵәтәи амш адагьы есымша Анцәа уиҳәалароуп. Анышәынҭраҟынгьы ацара даара ибзиоуп, аҵак дуӡӡа амоуп. Аха анышәынҭрақәа рҟны акрыфара, акрыжәра ибзиаӡам, иҵасӡам. Афатәқәа ушар даара ибзиоуп. Уи жәытәнатә аахыс аԥсуаа ҳдинхаҵара иалоуп, ақьиара сышықәса даараӡа ирацәаҩуп. Абрагьы каман хәыҷык ихароуп, аха зегьы акоуп, ауаа аауеит, ҳаргьы ҳарзыԥшуп, ҳҽазыҟаҳҵоит, иахьа ахәылбыҽха 17 сааҭ рзы Анцәа иныҳәара ҟалоит, ахәылԥазтәи Анцәа иныҳәара. Нас уаҵәы ашьжьымҭан алитургиа ҟалоит.